Бучаска сахасира информационной бери кюниску тахартын кюрегот. Студияға Татьяна Филиппова лалибин. Маңнай сүрін сонун тамбилихін рэбин. Ағамсаста ақтар күннерінен Жакускайка паллиативный стационар ағылынна. Бүгін Жакускай корат кейін округар өссе бир сылас тоқты бұл үліға келді. Олықты ақтар сылас сірге тұран сибейхи оғыру тағанадылан ақтыра. Менге қаластар білейлі Ақсебескей партийіне үлейхи тағы дойдулу серейтін күттілаға Роман Брызгалов Абытай Роман түрі өбіте сүйісу он сылын білейділдер. Дойду премьер-министр Михаил Мишустин Россияға коронавирусынан ылжи көрдірүйте тыңағыннақ денетті. Кені білдер бітінен жиға олырон әмтенер жону әминен томынан қачиғанан барабытылыстыба регионларға әбі 5 миллиардтан тақса солқу байы көріға. Етенне Мишустин медицина тәрілтелергер ұрғақтарға тұттулар кислород саппаға бар болуқтағын білетеді. Тоғы етер сыстығаннақ ұры тарғанар кемегер кислородқа надыйы қағанғытағыр да үрдәбіт. Манесерге премьер-министр етенлер бітінен 4 миллион кехи бұғы толыр Курху нас бит. И ты гнан баран коллективный иммунитет олоксую тугар рынок аптатыга буситете сох кердрю болар. В субъектах Российской Федерации наращивается коечный фонд. Уже развернуто свыше 217 тысяч инфекционных коек. Большинство заболевших проходят лечение дома под наблюдением врачей. По инициативе президента им предоставляются бесплатные лекарства. Правительство дополнительно выделит регионам на закупку таких медикаментов более 5 миллиардов рублей. Аспыт күн тұрғынан республикаға 215 кехе коронавирус тата. Олы хигер Жакускайга сүй сүрбәхетті, мәне қаңаласқа 13, аммаға бүлігі әттелі, алданға Нюрингрига 6-лы, жаңыға намыңа таттаға 5-ті, Ленскайге 4, бұлыңға Мернеге, ұс алданға қаңаласқа үсті кехе ғарыда. Етіні сәрге 13 ұлысқа 1-ді 2-ді түбәлті білетінне. Суыққа ұстата лабораториялар 5 аңар тұхынша чинчейіне ордылар. Москва салалтата коронавирус тарған ұйтын қатшақтыр тұғыттан саңа мерелері ұлықтара суға. Олоннугар ұрви сібекелағы жоңға коронавирусы бербер экспресс тестирование ден нюманы келдерді. Өскетін бербер-келер түмігер ковидка сұтулу бігергенне ғана жаңнабыт кейіға әмтені қамытын анықтара, сөптеуқ әметомы беректері онна қатшақтанан олыруға сөбіленген ұлықтара. Манлық нема суғалдық диагнозы тұруруға кейі тұта әмтенен чөлігер түхірігер түхі болуға. Саңа бір абыланы бүгінеттен олыққа келдерек. Жакускайга үс нөмірді республикатағы клинический балығай хиннен сестерелер көрі ристер салалара аралынна. Саңа стационар, паллиативный ұрғықтырғананар, барыта 15 койкалақ. Устық тұрқтақтар орталырғар арас көрін ұрылақтар балылар, оны сергеманна социальный психологический көрдірулеқ, ағам састы ақтырға шөлігер түхерін ұйталар. Бірастыры сестерелері тәне хирург, психиатр, оны датын специалистер көрін істен әмденіне анылар. Тибны ярыңақтар аймақтары болғапты кейінеген әмесі жақты ақтар. Кенелерге маңнайгынан психологический көменады, онына беге бір астар бұд, школа ухода для родственников, пациентов, ден бір аяқ бітчәлчетінен кенелері бұ маңны көріңақтары қайда көрерге, қарайырға, кенелері көтәрі көпсетерге, ең өретелілері. Россия правительствата Госдумаға кетігінші сүрбекке хүрбет өтсіларға бюджет баралын келдерді. Туханнақ документға социальный ороскот үбіләйіне әбілі бет, итені национальный проекторға әме үгері сұммайылды бұд. Қолыбыр оғылоқ ғылларға адрыстақ көмі, материальный көміға надияр оғылоны ору сылджары жақталларға. Пасобие, нәхіленне дұрубетін дірінетін көрі, медицинскай реабилитация программатын олыққа келдері ғұрды қайысқаларға балатшы үбіт ғырарғаден бюджет барайығар кейді. Нағатын әттеқа аспыт сылға дойды сүрін үбіләйінен екі тіхінші сүрбекке үрбеу сылларға аттырыға үпқарчы кірімчік болуден сабағаламыда. Олғынан баран келлер екі сылға федеральный қағына дұқуата орыскоуты бағайыға. Дойду барабытылыстыбата әйелгеттен қамына салын кәмейін 13-16 мәхөғы 17 сылқу байға дерүрдетер тұғынан әтейіні көтөқті. Сокон бары егін үйінер сылға дойду бюджетін кәрескетігер көрілібет үп сотығырын ұруқтыра. Бәлетір болаққа бұ сыл 90 тұттан Россия үрдінен қамына салын кәмейі ұйға 12 тұғынша әтті мәхөғы 12 сылқу байға тен. Үрдәхіні Михаил Мишустин 3 миллион кәрінге кейі қамынағығар жайыға ден етінлерді.
Шиотный палатага ого үсахан толор дерекөрүлөр ия капиталын туханыга хачактыр мерелерге уларты кирере тогостогон ийтиндирдилер. Колобура берилибит үптен ыйдагы төлөбүрү олоктур бередиги көрөктөрө. Итенне сертификат көмөтүнөн сыллата огоно сколага белемнирге уонна калбыт үбүтөрөппүт бейтин көрүүтүнөн жаханыргар. Кыгы бирехтерин сөп. Манистерге бедимистебага төрөппүттер сылга бирде огоно сколага берерге ия капиталын үбүттөн туханалларгар көңүллүр туханан этини килдирдилер. Бир кемне актылы бир хүрбет ахынча солгобай керене болон сөп. Ике тэхэнча сүрбе бир сылга дейри кин куаракка өр кемне актутулары кыхалгалақ объекттер испехектериттен тахарықтыра. Бу Семир компания үхіз бәхіз нөмірдәғы джейлері, оны серге каландырашвелі улысаға турар сүй сәтті 19 квартиралақ опсайджи. Бұластыр оны компания тутатчылары бирге өлелехилерін түмігер кыхалгалақ объекттер ақсанлара ачыр ден білетілдер. Бұ сылга Чироев 2, оны Семир джейлер өлелехачылары федеральный фондаттан үбінен толуюны ылан туралар. Билилех Сибейский партийный улехи тага дойду улуу серийтин кыттыылаага саха асысыр үрдүкү себиетин түрдүс ыңырытын депутата кыхыл сулусонны үле кыхыл знаймата ордендер кавалердара меңе хаңала сонна өмөккөн оройондорун бочоотта гражданина Рабман Брызгалов Абытай Араман төрөбите сүү суон сылын бир дойдулактыр белететилер беле түгөн тухунан Зоя Герасимова кепсир. Бүгүндерге биллилех бир дойдулактарын Роман Брызгалов, Абытай Роман төрөбүтө сүү суун сылыгара намыт берехиннери кинаатын сүгер алра бестеяк транспорт техникумугар табага онна бүтейдеяк нехилектергер белетедилер. Роман Брызгалов нурокке биллер Абытай динаты кини үлехетин, курсун, серийхетин, онна лохон булчутун кытары сибестеяк. Аллара таха народный поэт күннүк урастырып 1936 сыллаакка локуттун кепсетиген кохонугар суруйбут тыннахтырларын аймактары турорбут меңе тааска бертеха билете атырара балагы абылата көрөн турар. Кини биоскулабыты үйрөнбүтө онна биоскулабыты учуталлаабыты директор дээбите мантан эриорбута онтон бүтедагы өбүлээн айыңгы жети уттан даачылынан олорбута онна көмүс куугону көтөрүлөбүтө. Беги самый кен туттар, сулу соңостар кебет, колобурон остар, өйтчаттар бетигар, барытигар оннук жа кини тухунан кемсен иннен кини колобур итерге жолухабыт. Табагатагы ого искусствотун осколатын Маргарита Белолюбская салаячылаак жүхүйү театральный круугунун колору Матриона Иванова суруйбут, макталбытын этебит кохонунан композицияны актылар. Билетен этакка ого искусствотун осколата вокал, музыка теориятын, фортепиано, хореография, театральное искусство, фольклор, классическая гитара, онна художественная салага опсая сүйүс огону кабан жарыктыр. Бу ортобайылах нилекке маннык оскола бары мээне суух көстү. Ухуннук терилтени салаян элбэх вокальный народный коллективтары жарыктан ара сүрдэлерге атырдыбыт кихибит бир дойдулаакбыт саха республикетин культуратын тойгуна Егоров Павел Павлович Бужелага үтүетэ улахан. Москолага хойулдубут үгүс үтүет чаттар республика арас мындыктаргар ая тута үлелий хамны сылжалларынан кең тутталлар. Оголор керей кетигер сыстан үтүө жондорун биле көрө улааталларгар мандык терехиндер сүрүн солталактар. Зоя Герасимова, саха телевидениете, меңе хаңлас. Салгы сүйүү ахылыгын белемнеэңе токтоотокко күн бүгүнү республика өрдүнөн 315 тыхынчатан такса тонна оту белемнен 6 ыйга үктенибит. Бу булан агуун 4 бырыхыныгар теңнеэр. Каайыстыбалар хүрбекке тыхынча тонна сийлехи уктулар 10 тыхынча тонна курдук сенаахы сулаатылар. Ол гынан баран үгүс каайыстыбага от син бир тийбет. Томполор буландарын оту 9 бырыхын, усалданнар 6-11 бырыхын толорбуттар. Чурапчы онан нам улустарын сорок нехилектергер эмээ кыхалгалаактар. Онан регион тахаттан оту агалтары үле барарарары Амур обалагар африканская чумагыры туран оттагы устугурат болла. Олхин өмөкөннөр томполор магадантан эби ылыктыра. Кийин улустарга Забайкалияттан агаларга кахайыстыбалар договор түрсөндерелер. Үлэхэн көрүлөктөх олон томлону биги икени арабыппыт 16 миллионга. Онно 2 тенче тоннага тагытыгар оперативный штаб решенинде бүгүн тагысты министерство экени. Ол тасыгын кенер деген проект постановлений сүйлен. Улустарга хатчы ыйыгер тийя демет сабагланылары бут. Аны буланы доктор улустар бәдерин өтүлөрүттөн отбордорун тыңнар, дуаннаак порядоктарын улунаннар үлөнү кете турактарына да.
Бүгін Жүкізгей Корат кейін Уокуругар өсе бір сылас тоқты бұл үліға келді. Манна маршрутны автобустары сырыларын көрдерер монитордар, ихерджа транспар қартатын толырар терминалылар, пассажирдар олырар ұскамайкалара бар. Онда бір сам ай сүріне ден Корат олықты оқтыра айыны күйті тария анабыртан келбет сібейхей оғыру отағын атылыған ағықтырын сөп. Онтон бұл сыл түміктенер дерекін Коратка өсе сүрбе сылас тоқты бұл арияқтыра. Келер неделеттен саха телевидение тігар саңа сериал сүріқтенеға. Ол күрдік алтыне түйет түрдіс күніттен сағылан саха телевидение тігар жол тағаден саңа сахалы сериал көстеуға. Саңа ұғылы бұтқартынаға мирне қорату тұтығар үлелі әбіт үтчат олығы ойланыға. Онын ұстар бөлің бұл сырыға қазда қоратынан сылжан үлелі әті. Әлбәқ сериялақ кенені даны сарт сценарийынан әдер режиссер Марина Платонова ұғылы. Кене әрде Джон Серге сенәретін ұлбыт күдәріне күрән сериал ұсты бұта. Неге ұстағы жүріп біт, балтыра неделі барын кәрбіп біт, үлдәң интересіне де ұстығы біт, алыр ұсақ сөңерінің компания промышленный объекттерігі рәңен үлдәң ұстығы біт. Бұрыстой кейі карьерге еңкейден көрбіп болай де, бүйін промышленный тұқтыр масыналыры үнірі бұлған беластыр еңен бардың көрдіқ біт. Жүріпчі ұлуғын ұран тарбақта ақтара 9 ұйы ұстата сақалы бұқтақ соны теген бітерділер. Истеннен әрекітті Ольга Ноева көрісті. Саха Республикатын ұсыран оңықтырын ұротым мастыра Надежда Прокопьевна Ахматова 1915 сылақтан үлітін арарбаққа истенір. Аспыт сылтан айлан сынылан кейінігінен үлелер ұтым жетігер истеннен түмен салайыр. Бұ темсі бастықы ұлыған үлетінен оңықсы сүйеттағы саха жақталарын бұқтақ сондырын коллекцията болыр. Балыр оңықсы сүйеттағы нар бұқтақ оның кәтігіріп тақтыры де. Ол оны бияқа бұл біле анығы яғамен оның бұқтақ сон ден бәйді оланы интересіне бағы бұлақ сон. Оның ақсы сүйеға кәтігір жібіттар. Оны Михаил Носов кенеге дейір бар. Мұны дағы бұл күрекката барын мен бәйім кәмейдәмін. Лекалатын оңыраммын. Ол жа бұл күрекканын бұл оңыр Сілік түмсі күттілі ақтара бардығар ұлсан Надежда Прокопьевна сүбәтін ұлынан жүхіндерін жөрілін бір дөкін тұқта баққа істәнілер. Мен мәнне кәлем, мен бұ Надежда Прокопьевна кәлем, үші бай бұ бәйбіт қайда қөбілі бүтінен қаян сон тегінді біт. Күбітік бұн өреміппен қаян бұ сомын бардың күбітік күнан тіктім. Бұ материалы бұтын барыты бұ бәйбіт ұлыс бұтығатын жүріпчеттен жөгеттен ұлы бұт. Күбітікпін, аңырдас күбітікпін бұл маңы барытын үйсі екеріңе тіктім. Бұ күрдік жүріпчі талбат алана далбар қотуттара қаз бірде оғыруытын, оғыурын, сыла селелерінен тікпет ұлыған үрелерін Джон Сәрге сәумақтайы күрді. Ольга Ноева, Андрей Ларионов, Саха телевизиянда жүріпчі. Бұ жасқа тақсыр соның мұт етеннік, бірге бол бұ күдігар мақтана бұт, әтенге болың, кірсе қадері.